Tikot lang isa. Hi guys, karon guys, magluto Inchik? tayo ninyo guys, ug inchik wakang. Inchik yan. Hi guys, Tanggal ng ilong. magluto ta guys. Magluto ta. Oh, Tanggal. Guys, magluto ta guys. Bokeh yun guys. magluto mi guys, tan-awan ninyo ang giluto guys. Ang gihimo guys. Murag alien guys no. Tama yun ka. Tawa guys. Luto lagi kayo guys. Nindot, tutubol na ako. Oh guys ah. Gutom naman ko ay. Oh, di ba guys? Naroon na siya guys. Mulito sila Kamu karon. guys. Magluto mo Mulito guys. sila karon. Dade. Magluto mo guys. Nag-live pag yun may wala ko. Magluto mo guys ha. Ayaw mo dira. Guys, comment lang mo sa comment section kung Guys, comment lang mo sa comment section kay inglarami ninyo magpaluto. Kasi gusto ninyo paluto. Na, marijuana. Gusto ninyo lotoon kanang dakog ba o dakog ulo o dakog tiil. O kanang dakog ulo. Nakukulo, may plano.